Habis. Habis. Habis, habis, habis. Jembatan lama habis. Jembatan lama habis. Lake, lake, lake. Song dingtang tang video-ni clips-rangko niksona gita man·aha. Ian ia somoini bako Assam-o nigimna bilongen chi banarang dal·enga. Nigimna songrengon simsake songrebo maina badiaba somoirangode a·dramrangba bi·wakenga. Una agreba ramarang jal·angrangna gita bilongen nostorang ong·enga. Nigimna songrengon mo simsakesa songrebo inenba sakantinan ian mikrakatani ia video-de ong·enga. Jekon na·song dolong bi·aniko nikahachim video-ni clips-o Assam-ni Hojai district-o ong·a uade mo. Una agreba jen mongma mo chio man·aengachim, nigimna ja·manode man·pilaha. West Karbi Anglong-ni Kopili River ingipa ong·a, obosta ong·a uade mo. Mongmako man·anggipade. Agreba Karbi Anglong-ni middle rongkang songobanan chi banarang dal·enga, inenba koborko man·soenga, aroba niksoenga na·song video-ni clips-ko niangbo. Wakko muchengna nangno rang·sinde man·jano. Gagakrang batsanjok. Na man·angjokma gagak bi·sarang. Da·ode na·song sakanti nikaha, pilakchin chi banarara, nigimingna news-rangba chi banarara sajok da·ode. Chi banani news-rarasa ong·engamo. Sakantikon video-ko bon·e nianigimin sakantikon mitelbea, aroba man·genchim ong·ode video-ko share ka·atna gita gualpanabe, aro gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·na gitaba gualpanabe. Like ka·naba gualpanabe.